Shonu, Kokuto Enole na Manena Lane Papa, Nangele Mamba Bateleli, Kabagare Pareli Nama, Kabali Nimulo Yahomuka, Wana Maniki Kunde, Memshokeri Teli Yamarota, Yamaroka Morito Siana. Ore, Gohoshi, Mosaka Marola, Mosoko, Masuja Sari Musolo Matebo, Senagari Mauro Dubas, Omo Power Fowana, Omo Majora Magamajua, Goloka Maguria Matapaki, Omaya Chiloani. Como que ya cuando van a ir a salir a pasar para poder cuando me pedimos más mucho no como la sala rumbo una vez yo ni lo voy a la ofensa tabali kile ni muri suma watu na kama pale kwa kwa sababu la kwa hoji kile mmoja la masia na zote bengi ile zote ta mlomo iki kwa kwa mtu mwana kwa hala dola ama kwa hala dola ama rumbo kisi mshauri kwa zao ile kama leta tunali kwa na hoja sukuru tunali kwa na hoja sukuru sama lema au kwa mashila manyama mashila kadisha kwa kwana mashila kadisha kalukupelo je mambo sena hapa tu kitoto kwa chusha bado msana tata lepo kalipoke kitoto kwa chusha kitoto kwa mwana kalipate bado kala wala na lampa la masole nishiki maburu kala na teja chichila manyama kembali na lista umesipelo mashilike na manela teja mashilike na mana mshitona mashilike na manela chiwana uchizikana korona ni chiwo uchizikana korona na masimula kibogacha kuokola kaisi sisi amutelele kibogacha kwana na mopo kiba sumulisha matoka na kukitelele ya marota atelele kama rocho sinyana kiba sinyana ya matuwa kiba sinyana bali ya watu watu kutana kupata na ndama leta wakati wa machoko ya yenda ile mtanacho basuri mara kipili malamazo na zile za kwa na kuwe kisi kuna isama tuwa kama na bali ya wala tele kala kuna mshito kwa mashida manisha mlipale unaona shwa tuturuka na pulukela ututuruka kwa chama marumbo unaona hata kile kana manje unaona kama mrindi na unaona rindi leje mabula au ngere kisa torite na mapata unaona mmoja kama kanisa kama rakake kana masia matongi matoa kali cha umshiane kima toa kali cha umshiane unaona hata tapela kisi tulisha mangana rojo washoke makurukuru kisi pita mangana mama tome na kale la kile mpata ngolongwana aba wena ya chama kule na tuita wengine kwa nini to wala chwate shiba to ngani ko ya ya utoela isero wana ni kwata na tamakhoshi wana khosha seli mukhala ka bope shabo ya pasha ba uba sibata khoko mawore sha She says she is happy to be here.
makgabane e le go bana ba ntokgolo. The Queen is also greeting abantwana, the children of Indongolo. Ke tla ka semmušong. Ke leboge, ke bone di-MECs tse dintši fa, ke ya ba leboga. She is also greeting people in government. She says she's seen a lot of MECs here and she thanks them a lot. Ke leboga le the kids tše di tšwago kwa bo Uganda. Kgoši a re riela motlotla wa gore re tle re tsebane nabo. The Queen is also greeting the King from Uganda that has come to celebrate with us today. Ga e se be Uganda fela, bao ka moka e leng bagolo ba tšwago dinageng tše di fapanego, re a leboga ge ba kwele lentšu la the King of the Nation of Zulus. She is sending her greetings to other royal families from the continent, not only from Uganda. Ke leboga AmaZulu as a whole. She thanks the Zulus as a whole. Ga ke se itebale, ke na le bapedi e lego bašako ba la Phogola Moato. The Queen says she's not alone. She's here with the Pedi Nation. Ke se lebale ngwana Sebatakgomo e lego Prince Tlhabirwa wa Tlhabirwa Thulare. The Queen says she's here as well with the Prince of the Pedi Nation, or rather Pedi Kingdom, Prince Tlhabirwa Tlhabirwa. Re leboga our king
say. Bapedi ba sale ba tloga le AmaZulu go tloga kua ga re gopola batswadi ba rena bo King Qetshwayo. The relationship between the Bapedi and the Zulus does not start now. It started during the reign of King Qetshwayo and King Sekhukhune. Go sa felele fao a šita le bona bo Thulare le bo Sekwati ba sepetše le beng ba bozulu. Also, King Thulare and King Sekwati of the Pedi nation were also allies to the late kings of the Zulu nation. O seke wa makala wa re a Bapedi ba ba nyaka moo. Rena re gata mohlala wa batswadi ba rena. So you must not be surprised when you are seeing the Pedis here today. We are following the footsteps of those who came before us. Le tsebe gore batswadi ba rena nna ke felekelela ge motho a sepela ka koloi ke gopola ge bona ba sepela ka maoto ba palegile manga gomme ba lala rena. I get hurt when I see people driving cars whilst our people are suffering. Awa nka tla ka tšea nako ka moka ke be ke no tabiša mohlobo wa rena goba nation ya rena e le go nation ya AmaZulu. Ke kwa ke le motlotlo ke re hle ka mokgwa le swereng ka gona modimo o tlo go le thuša le be setšhaba sa maatla ga le thome le kgone go ba ba maatla. Lena le Bapedi le bile tšhaba tša maatla. Le bile tšhaba tša maatla. Ke kwa motlotlo ke kwa lethabo ge King Sisulu o ka re o tlile go fetiša batswadi. She says she is very happy and she is very proud of the king because from where she